Кенники сылларга молугар дарубия харыстабылна игетегер араз программаларынан саңа тутуулар, техникаларынан, оборудованияларынан хатчылы тетимнехтик барар. Бүгін амма жана сергеде өртурор субут, күйпіт бағасаналара туалан, үсетесте саңа таз поликлиника бастықысы байыта түсті. Саңа поликлиника тутута дарубия национальный проект чарчетінен барыға. Балыға күнге 200 кейіні көрір кықтақ, итиенне бары анығы медицинской оборудованияларынан хатчылыға. Икисменнлер онна онун таһанан диагностическое оборудование дара шүйдүк бар болуктары хатчылды. Онутун бир хам жүрөр биттен бехе детский консультацияга туспа блок бар болува. Билген ходо бир детский консультация туспа арендуемое помещение алдыры планы бу манна нэлене барты бир сирге келеге. Ону таһанан флюра рентген аппараттар бар болуктары. Онна лаборатория бит. Лаборатория бит объемы латыға саңа оборудованиялар келектері. Онна еже поликлиника бит үші тәхер полностью барда лаборатория бар болу. Кендеги сылларға лоқтақтыр үс серінен көе сылджаны көрдерін әмтенен келділер. Онын бұ саңа тұту аммаларға ұлыған солталақ болара сарбаға соқ. Бұл білген бұл кен балы ғаутығыр Орсынан 300 чеке кихи, 300 чеке медработник лихджар. Лихам санахджар. Білген бұл балығалар бұд, 3 кінар ақсан оған балығы де стационар, амбулатория, детский поликлиника 3 кінар ақсанахджар. Негінан, хем бір амма лоқты ақтырғыр, хаасты ақты жонларға ұйырақан соғыс, онында дөттірім ары хиджарға. Бұл білген поликлиника бұд тұтылған кеддеғана, әте маршрут бұд барта чапчир, жонларға да жүй болуға. Тутуыны основа хатчықтан мұдап бетністі ақтарылды сүрінлүр. Үләхеттер бұйыл сыбайатын барытын тұру оран, әхел бетоннағын үләтігер кейрі ақтара. Әбейегі кітігінші үрбәбе сыл түрдіз кабарталығыр түміктен күліхін тұттар ықтара. Нұрот тұрусан, нәхелені тұрусан, онына ұлыс поддержкалан, правительство поддержкалан үсті әстіақ болар болды. Опса ені қабылан көрдіғы үстігінші квадратный метр көрдіғы. Ондатын бұл бұл бастығы сайыптың түрді біт. Бұл күйін опсая свайыны бітірі біт, онын хиргеттен ұзы бетонны үлі қағалындар. Опсая кедігінші үлбі бәсілағы үліға керекті. Оннатын саңа анығы требойна бартығы репеттір, оборудованията поставкада барты бияға өткатарақтыр керек жақ. Бастығы көміс сұбайы түйер жары күнігер медицина егетін бәдірәндірі, үлілі сылджар медицинске үліхеттер, бірастар, олыс үйерен долгуен тұран күттіңілілар. Атан саңа поликлиника баратынын эпиеттеден эренеби, тоқ бар технологическай дөттінен сайдылақ болу, олығын өттін амма ұлығын нәлейінеті өсі үшігей сұлубиялақ сірге көрдірінен дұруғетін тұтсырыны ден эренебін. Маны тәне ұлыс нәйелектерін балығаларын, фельдшерскай, акушерскай пуынларын тұтуға, ремөннәхіңе әме үгі сүлі барар. Ол күрдік кәннекі түет сылға түет саңа балыға акушерскай пуын тұтылған үләға кердділер. Бұл біліңі біремеға саңа тұтылар лаппа петілдір. Именно бұл нәйелек ақсанытты нен табығастақты. Халыбын, онытын тұту барар балығына обязательно медицинский инвентарь, он на оборудование, это им барда уже кирячер. Улени на дах чуть это багастах. Были на то улган турусуден, эти врачебные балатуры ларга бетим балиятым. Улели хаджабит. И те на салай луска санга скорой массиналар техникалар келеннера балыга автопарката биллекенгете. Российская Федерация дробия харстабылын бастагы сүйөгүн өйүр региональный программанан түйт сылыгыр хетте массина келен нелек балыгаларгар тексерилинне. Ол абатер беге первичный звено олар бытыгар врачебный амбулаторияларга. Массиналарга качылды бит. Сулгатчыга бар, сомарсунга бар, абага бар, болугурга бар, алтанга бар. Оны білен өттен әмесіндің үнес қалды. Бәс егер аммалуын кейін балығатығыр арысы бірабытластыватын программатынан сүрбі үй саңар мөлеуін суммалақ, көхі сылджан жону көрір флюмам дейін саңа массына кәлбіті. Саңа техника нығы кәмірді білігіріп петер флюорография, онына маммография медицинскай аппараттарынан қаңатылы бұд. Онын тұй серінің лоқтауқтыры медицинскай кәтән күрүйіні ұлыс кейінігер кербәкке местетігер ағыр қықтанылар. Білігін түйтің артығыншы кейіні бұлан көрін олары бұд, көріқті ақпеттен.
наяб эй бүтүтүл диле улахантынынын төхтөрүгөр диле бийиги сууларын дегенгене сатагай сунгачы деке барамыт эне нэлинин бардын хабык тапыт онутун өссө 2 сирит неме барак биткен багалак бит суул үчүн дүктүрдөн декабрга кылып барыр диле хлас күндөр дүктүрдөктөрүнө бийиги бир аддолуну частык тапыт нэлек чакыр ол чакыр кеме өрүү турамдытын таха нэлинин көрүп биткен аңачыл келдик барларына хваттык биткенлерине Онда нәхелге хылларға бейгі жи фүлімі аңғытын, ұжы бұлан бұғытына, кәкке чуға сетер ұлыстар бұтын әметін бейгі көмелі өкті әпет. Саңы техника нығы кәмірді білгіріп беттір флюорограф, онда маммограф аппараттарынан қаңғытылы бұд. Әбейтін интернет сетімегер қолбон ноқтаруна аппарат төрбіт сіним ақтара, анал бірграманан тұта біраз лейтігер тиер. Нәхелектері кәрия лабаран барар, онны төхерер. Онтон миха интернет Архимед программанын интернетка интернетнен мин көрөн үлөлийбин көрөбүн сурябын. Былырын саттон алта бирген фолгу буламыт толбута быйыл 11.972 түйөктөктөн бар буланга. Бу күндөргө техника амбалуун электрнен сылжан үлөтүн сагалаата. Ол курдук аспытна делега улуу сарга сатарны электригер, онтон бу күндөргө абага бөтүн чапчылган электригер үлөлөтө. Бу бүгүн басты күнүм боло турар. Хасардаттан уже очрот погото. Бу орто хастак жондор бут ким кайын экелен олороллор. Так улууска ин кирбеп болгондор үчүн. Бу подростоктор бут эми 100 бирген бары түйөктөктөр. Аны кендер эми ыңгырта бут ката бары келелер башты түстүлөр. Маны техника бийек улууска келип бут олус тенчүкөй. Ухун очаракка нэхилек агам саастактарыттан сагалаан асколор дүкү кылаган оголоро тугуурго муннулар. Кинилер улус кинигер кирбекке местедигер кетен күрүүнү ахарбыт алуус чүгэй диэн санааларын эттилер. Группары бутыра шталбыт, на он ага сага келилле, осколатта. Бу сылларынан ду элевтер кластарынан келдик? Сылларынан алтта лах, хатта лах, асыллах, агая хого. Ага, чуга ин чуга стыйын келер. Амма кереге тоқтақшыға ин қачарап. Оны тоққалан қайылыра наха жой болып, яха. Оны қайылыра бақтары манна. Оны атындат боқтар кәлен маннык қарақтар инер оқалан көрілдер болып, шешу бұлады. Балыха. Бардыка мәлекке оруенге келгеме бірақын бол. Онда қораққа да келгеге. Проблемалақ байым. Такшиде хаджар, автобусен суық. Унтаттан келен оқсыен оларым күз бар. Бүтінге кеху болдым. Манна балыға көддіребін ішігей. Ама баран көддіребін. Үйрі болады. Қазы бұл көддірінеді. Ата мен де сіне үлетіп жеді қаддан ехеді ханым бұл. Кин балыға республикадағы балығалары күтті үксәл өләр. Аспыт сылғы қарақ балығатын бірастары месетігер тақсан, катаракты ғырылағы жоңы операция ұңырбұттыра. Онтон бұйыл алықты ақтыру автобус кепсетен жүкускай куарака келдерін операция ләп біттіра. Итенне бүкіндерге аммалуын кин балығатығар жүкускай куараттан невролог бірастар инсульт сүрақ тұмыр ғырыларын сәреттер әмтир сыллақ тақсан үлілә 2 күн устата брастар иделеринен опыт атастастылар, ырыхтыр эмтирге, чөлүгөр түһөрөргө, туох саңа немалар бааларын тула сана атастастылар. Бияка сылына усына мындай специалисттер келелер. Неврологтор, кардиологтор, унутун нефрологтор. Бу именно практический көмөңөрөнгө. Бу мына түрдө үшөй, бу Минздрах мындай буланы ылынан балыгылыгытта үлөлдүрө. Тогоден Бу бирас күннөгө үлөлүү жараттан атын информацияны колубур кине ул семинарга ким бардыгын алдыр мындай. Ондан манна бу республиканский балыга бирас терекелен бедири бу саңа улурлары уна лекцияны ыян келден берилдер үддакты баста. Бирасты бир үддак үрөлөр индикке олар биз мындай выездной уркудагыларга ме семинар бага болар эди. Туберкулез семинары болар эте, терапия семинары болар эте, выездной. Индик выездной осынын болары табыгастак тогонен бастан турун үлө токтобат онотон кадр мешитте бар болмулади. Онотон индиктер даны беге мандык үлөлөйөк бит онотон медицинский үлөхөт болсенин постоянно бетин мандык үйөрөгөн сайындарын эр. Улен бу мында
Брас сестра ханда обеслги биде верене дажем будах, кине постоянно верене хантер. Тогоден медицина нинде кардилер, оборудование улариер, он методикалар дори улариерлер, олонан постоянно мане бету верене хантер. Тирэйин чарчытнын инсультирылаачыну хайда хамтирге, көрөргө истерге семинар тарийдилер. Брастар балыгы медицинская оборудованияларын, лабораторияларын көрдүлер. Үлэ хамнас хайда бара нехерін кытта билистилер. Итиэнна балыгага үлэлерге тоқ пар услобия тарийлебитин, саң оборудованиянан хатчылы үчүгейін білеті атилер. Бихиманна антикоагулянтный кабинет ахарыгына бит. Онна Ихи балыгатын кытта сотрудничай дары. Ол антикоагулянтный кабинетка варфарин илар ихер жондолка ханнарын бир-бир келелер. Түхе ханнары убабытын, онна варфарин дозатын коррекциялырка надалах кабинет. Амгинская центральная районная больница, она имеет все возможности внедрить эффективные методы лечения инсульта в острейшем периоде. Это вот касается телетромболизиса. Здесь прекрасное, так скажем, оборудование. Есть компьютерный томограф, реанимация хорошая, круглосуточная лаборатория и врачи. Конечно, в первую очередь это врачи. Вот. И методом телемедицинской такой экстренной консультации с республиканской больницей номер 2, Центр экстренной медицинской помощи, они могут в острейшем периоде реканализировать сосуд, то есть ввести тромболитик при ишемическом инсульте. Это самый такой эффективный метод лечения, который позволяет снизить как смертность, так и инвалидизацию. Кин балыга кадрынан хатчылыны ситихерге сыл сорук турорунар. Билигин земский доктор программатынан этенне целевой урахтайынынан ананан үлелик элехтайг адер специалисттары күйделлер. Земский докторга үшугай ден тох. Фельдшердер онна доктор кидлер, акушеркадар. Урут холабыр суога бепаллагана, билигин бихеха чапчылганга онна тохка. Сатагайга фельдшердер акушеркадар. Уже баллер, кинлер, земский доктор, земский фельдшер, акушеркан ланнер, он нулли хеделлер. Бу осенен земский фельдшер будойду, земский доктор, земский фельдшер, маннык үбілүйлілері үддағышуй, государственная поддержка бары. Балыгы коллектива анығы кемсерінен саңа технологиялары көйе хото келлерер, ону бағылыр, білілерін тағымын үрдетерге хайыз халақ үләне ұтар.